on Ingas on seal ja päris suurte jõududega on Vikingur. Kaisis tuleb löök ka ja seal on pall lahti ja pall on väravas ja Levadia jääb 3-1 kaotusseisu ja Haldor Sigurdsson, mees, kes põhjustas penalti, lööb nii, nüüd siit 3-1 ja näete, et Vikinguri mehed on rõõmsad, saab sealt Gunnlaugsson ka patsu kätte ja seal nüüd kõlab kohe ka esimese poole ja lõpuvile. Ehk siis Vikingur paneb riietusruumi veel ühe kaasa ja Levadia on kahe väravalises kaotusseisus ja mänginud oma edu totaalselt maha. Näeme siin veel kordust ja seal Karl-Andre Valner on ka just kui lähedal. Kõigepealt saab siis ja esimesena saabki löögile sealt Hansen. Hansen lööb ja siis Karl-Andre Valner lööb palli.